Äripäivä raadio. Sorainen sagedus. Mitu arvamus, üks eesmärk. Tere tulemast kuulema Sorainen sageduse järjekordset episoodi. Minu nimi on Oliver Marik. Mina olen Kaupo Leppasepp. Ja täna me räägime vahekohtumenetlusest ja meiega on siin Karin Täär, Eleringi juriidilise talituse juhataja. Tere. Ja Maria Pihlak, meie enda Soraneni advokaadibüroo nõunik ja vandeadvokaat. Tere. Juristidele meeldivad definitsioonid, et siis alustame äkki definitsioonidest, et millest me siis täna iga räägime. Maria, mis asi on vahekohus, mille vahel ta on ja mille poolest erineb tavalistest kohtutest? Nii et nüüd on sulle aega 45 minutit, et tuld. Vahekohtumenetlus on jah selline teema, et siin võiks järjest 45 minutit rääkida küll, kellele, miks, millal ja kuidas, aga et teha natukene lihtsamalt ja kokkuvõtlikumalt, siis vahekohtumenetlus alternatiiv kohtumenetlusele ja vahekohtumenetluseks on vajalik poolte kokkuleppe. Et kui muidu tekib vaidlus, siis kohtusse võib alati minna, meil on selleks olemas siviilkohtumenetluse seadustik, me teame, kuidas see menetlus toimub, ja me teame ka seda, mida seal millal umbes oodata võib, siis vahekohtumenetluse puhul ikkagi on vajalik, et pooled otsustavad, et jah, nemad oma vaidluse tahavad lahendada kusagil kindlas vahekohtus mingite kindlate reeglite alusel. Ja vahekohtumenetlusel üldjuhul sellist kolm eelist, me saame neid siin nüüd pikemalt arutada, et on nad siis kust otsast eelised, kust otsast puudused, aga üldjuhul leitakse, et vahekohtumenetlus peaks olema natukene kiirem, vahekohtumenetluses peaks olema võimalik saada natukene sisulisem, täpsem ja targem otsus ja vahekohtumenetlus võiks olla ka oma käigult efektiivsem ja paindlikum. Et ühesõnaga see nii-öelda nõudus vahekohtu järgi saabki nendest võimalustest alguse, et see on kiirem, see on võib olla kuluefektiivsem ja mingid asja veel saan mõigest aru. No, kuluefektiivsem ta ei ole. Kuluefektiivsus on selline natukene aegund müüt, et võib-olla kunagi oli, aga tänaseks on need vaidlused ikkagi arenenud nii kaugele, et raha kulub seal rohkem, aga aega võiks seal kuluda vähem ja just see, et efektiivsus tuleb sellest menetlusest endast, et kuidas tõendeid presenteerida, kuidas tunnistajaid esitleda, kuidas eksperte kaasata, et kui kohtumenetlus on palju poolte võimust väljapool, siis vahekohtumenetluse puhul pooled ise saavad seda asja rohkem juhtida. No raha kulub seal ikkagi rohkem ainult sellisel juhul, kui sa kaotad. Kui sa võidad, siis üldjuhul saad selle tagasi. See kehtib vist üldse ka tavalises kohtus nii. No tavaline kohus tükib nagu vähendama seda, mida sa tagasi saad. Vahekohustus seda ei tee tavaliselt. Et Maria andis meile väga hea sellise elevator pitchi, et nüüd need, keda tegelikult huvitas lühikokkuvõtte, et teie võite nüüd saate kuulamise ära lõpetada. Et me nüüd jätkame nagu detailidega aruteluga edasi. Et Karin, Elering, et mis puutumus teil vahekohtuga on? No kuna Elering teeb päris palju sükseid suuri infraprojekte, kus ütleme siis niimoodi, et Eesti pakkujad ei paku või ongi vaja siis välispakkujad, siis nemad tavaliselt ei taha usaldada siseriikliku kohust. Ja siis me olemegi läinud vahekohtuteed, mis siis sisuliselt, kuigi Maria seda selgitas väga ilusti, ma ütleks, on ikkagi nagu tellitud kohus, on ju, et tulemus on tellija materjalist. et põhimõtteliselt pooled ju maksavad kinni selle kõik, on ju. Et siis see ongi nagu paindlikum ja tihti ka vastaspool sellega on kergemini nõus. Et siis ollakse rohkem nõus ka näiteks sellega, et me lahendame küll asja Eesti õiguse järgi, aga me lähmegi vahekohtusse. Et muidu tekib tihti vaidlus ka sellele, et mis õigus üldse peaks kohalduma. Et selles mõttes suurtest projektidest on täiesti õige asja omal kohal. Teeme sellega korra selgeks, et kui pooled juba nagu vaidlema hakkavad, siis nad juba nagu vaidlevad, et miks nad siis peaksid vaidluse korral kokku leppima, et lahendame selle asja vahekohtus või et millal see kokkuleppe sünnib? No, tavaliselt see sünnib ikkagi, kuna Elering on ka hankija, siis riigihanke menetluse käigus on ju. Et menetluses, noh, eks me vaatame ka, mis projektid on, tihti paneme ka kohe ise, et asi lahendataks vaidluse korral siis vahekohtus, aga tihti on ka see, et vastaspool esitab soovi, et ta sooviks nii-öelda kohtu alluvust siis hankedokumentides muuta, kuni pakkumuste esitamise tähtaja on tal võimalik sukes soovi avaldada ja see on ka tavaliselt see koht, kus me oleme valmis vastu tulema. Aga millistel kaalutustel nagu Elering näiteks siis soovib ise vahekohtumenetlusse minna või miks see teile just kui apetiitne on?
No eks natukene Maria seda ka puudutas, et, et jah, kuluefektiivne ta väga ei ole, on ju, aga, aga teisest küljest kiirem on ta küll, et, et noh, siin küll tuleb disclaimer öelda, et, et need tähtajad, millega nad ütlevad, et nad asjad ära teevad, päris sellise tähtajaga ei tee, aga, aga umbes üks kahe aastaga võiks sealt ikkagi otsuse saada, et, et siseriiklikus kohtus sa võibolla saaksid kahe aastaga otsuse esimesest astmest, kui hästi läheb, aga, aga seal sa saad lõpliku ja siduva otsuse umbes ka kahe aastaga. Et siin ma ja täiesti olen Kariniga ühte meelt, et meil praktika näitab ka, et siviilkohtutes keerulisemad vaidlused, no kui kahe aastaga esimest astmest juba otsus tuleb, siis on hästi, aga tuleb alati arvestada, et on olemas sinna ringkonnakohtu ja ka riigikohtu võimalus, mis ta menetlus kindlasti pikendab ja lisaks ei saa välistada, et mingitel põhjustel see vaidlus ka ülemalt kohtuastmel tagasi saadetakse ja sellisel juhul veel aeg pikeneb kohtutes, aga vahekohtu puhul öeldakse inglise keeles, et on selline nagu one hop pony, et tuled teed oma selle ühe menetluse seal ära ja siis tegelikult on kõik, et ega seda vahekohtu otsust sa nii kergesti ega lihtsa käeliselt tühistama minna ei saa ja, see, ja ta on ikkagi kiiresti see järel täidetav, et ja, kui on välisriigi vahekohtu otsus, siis Eestis on selleks vaja ka eraldi kohtumenetlus läbi teha, aga see on kindlasti tunduvalt lühem, kui oleks see sisuline esimese aastme kohtumenetlus. Nii et on, vahekohus on sisuliselt ikkagi nagu lõplik kohtuinstants, aga ma saan aru, et seal ikkagi mingid juhud on, kui seda saab ka seda otsust siis nõuda selle tühistamist või ümbervaatamist. Ja need on ääretult piiratud alused ja isegi kui neid praktikas tahetakse proovida, siis tulemused kohtutest näitavad, et ega see sageli läbi ei lähe. Aga kas sellega, kas see kuidagi nagu riskantne ei ole, et, et juba piiblis on kirjutatud, et kolm on kohtuseadus ja kolm kohtuinstantsi, et see tagab nagu selle, et läbi kohtusüsteemi asi liikudes jõuab lõpuks nagu hea ja õiglase tulemuseni, sest noh, me oleme kõik inimesed, me kõik teeme vigu, one hop pony, üks hüppe, kas riskid ei ole liiga suured? No eks kindlasti teatud ulatuses võib olla, ainu, aga eks sa neid riske pead hindama sellel hetkel, kui sa üldse nagu vaidlema lähed. Ainu. Et kui sa tead, et sa oled mingid vead teinud, siis võibolla ei olegi mõistlik sinna menetlusse minna ja sõlmida see kokkuleppe kuskil varem ära. Ainu, et eks siin tuleb nagu ikka oma riske hinnata. Aga mis nagu vahekohtus kindlasti suur pluss on, on ka see, mis Maria juba kirjeldas, et sul on võimalik seda kaasust nagu hoopis teistmoodi presentida, et Eestis sul on ju sisuliselt niimoodi, et sul on üks kohtu või istung, on ju, see toimub ära, teil on seal piiratud aeg, tund aega, on ju, näiteks ette nähtud, sa saad võibolla oma keisist ära rääkida 5%, on ju, ja siis järgmine istung on 6 kuu pärast. Aga vahekohtus tegelikult sul on võimalik see lugu ära rääkida, sul on võimalik oma eksperdid ja asjad kaasata sinna ja see, noh, nii-öelda korraga, kui sa saad selle kõik ära rääkida, siis nii-öelda see lugu kõlab palju paremini ja selle võrra ma ütleks, et võiks ka tulla paremad otsused. Eks siin on ka see inimmälu küsimus, et vahekohtu menetluste puhul tõepoolest, et on seal istung siis paar päeva või on ta paar nädalat, aga selle teemaga tegeletakse väga intensiivselt ja järjest ja praktiliselt kohe lõpetatakse ära ka võimalus esitada täiendavaid tõendeid ja minnakse otsus tegema. Et jällegi kohtumenetluste puhul meil on tavaliselt vähemalt üks eelistung, vähemalt üks põhiistung, võibolla veel, et kui siit iga paari kuu tagant või iga poole aasta tagant kokku saada, siis juba advokaatidel on laual nii palju asju, et proovi sa endale see meelde tuletada. Kliendil on teiselt projektid vahepeal vahele tulnud tema sellist igapäeva rütmi hakkavad need menetlused häirima ja istungid häirima ja kohtunikul on ju ka väga palju tööd laual, et kuidas siis hoiad seda vaiduse fookust üleval, et vahekohtu menetluse puhul selline storytelling on meeletult oluline ja see aitab ka kiiremini jõuda selle lahenduseni, mida on vaja saavutada, mida taotletakse. Et kui sa, Karin, siis ütlesid, et vahekohus on enda ostetud kohus, siis tegelikult te ostate kohtuniku aega. Et kui meie tavalises kohtus on võibolla kohtunikud tõesti tegelevad ju paraleelselt väga paljude erinevate menetlustega, lisaks veel erinevad toimingud, millega nagu me igapäevaselt kokku veel advokaatidena ei puutugi, et siis seal te sisuliselt ostate vahekohtunike tähelepanu? Põhimõtteliselt küll, jah. Et me maksame selle eest küll päris korraliku hinda, aga meie eeldus ongi see, et nad võtavad selle aja, nad viivad ennast asjaoludega kurssi ja nad ka nagu siis terve selle menetluse käigus, noh, üldjuhul ongi näitanud, et nad küsivad küsimusi ikkagi, nad on, et materjalid eelnevalt läbi töötanud, on ju, et nad teavad nagu, mis nende jaoks on probleemkohad või küsitavad kohad, on ju, et noh, see kvaliteedi vahe selles mõttes kindlasti on, kui palju nad asjas on sisse läinud. Ja kui noh, kohtumenetluses sul ikkagi päris tihti kohtujurist teeb selle otsuse mingil kui on valmis, on ju, siis siin tahaks nagu
eeldada, et vähemalt arbiitrid on sinna rohkem effortid sisse pannud. Ja et vahekohtumenetluses, et kas siis vahekohtunik, et me ostame nende tähelepanu või mida me ostame, et tähelepanu jah, me kindlasti tahame, see on eesmärk, et me sellega maksimaalselt saaksime, aga kui me vahekohtunike valime, siis meie jaoks ju kõige olulisem on see, et mis on nende teadmised ja kogemus, et me ostame nende ekspertiisi. Et Karin juba mainis ka, et sellised suuremad infrastruktuuriprojektid, et tegemist ei ole tüüp vaidlustega, mis läheksid kohtuastmast läbi siin võibolla poole aastaga, tegemist on tehniliselt keeruliste küsimustega ja ka valdkonna ekspertiisi oleks vaja natukene teada. Ja vahekohtunike me siis otsimegi tavaliselt sellised, kellel on see valdkonna ekspertiis olemas ja kellel on kogemus sarnaste vaidlustega ka varasemast ajast. Et kui nad hakkavad teemaga tegelema, siis nad ei hüppa külma vette, vaid nad juba on harjunud seal vees ujuma. Aga ma saan aru, et nii-öelda vahekohtu menetlus selles suhtes käib just kui selle järgi, et kus kohas võiksid olla need head arbiitrid, kes seda asja suudaksid menetleda või kas on ka niimoodi, et meil on neid vahekohtud on erinevaid, et kas on ka niimoodi, et meil on nii-öelda vahekohtute mekad, et Stockholmis vaieldakse mingid asju, Londonis vaieldakse mingid asju, New Yorkis vaieldakse mingid asju, et kas see kompetents on ka kuidagi geograafiliselt nagu ära jagunenud? Ja, väga hea küsimus, et kui kohtumaja on Lubja tänaval, siis kus kohas on vahekohtumaja? Vahekohtumajasid leidub igas riigis ja nad on seal igal pool oma näolised, aga siin sellises Eesti, Balti, Põhjaregioonis kõige tuntumad on kindlasti Rootsis, tänaseks ka Helsingis ja noh, kui tahaks natukene kaugemale, natuke pikaalisema traditsiooniga vahekohut otsida, siis me vaataksime Pariisi suunas ja ka Londoni suunas, et siin Baltikumi ettevõtted sageli USA-sse ei satu, kui neil just lepingupartnerid ei ole USA-s, et New York jääb selles mõttes natukene kaugeks. Aga Karin, kuidas sulle tundub, et millistesse geograafilistesse piirkondadesse oled sattunud? No meie oleme sattunud oma vaidlustega Pariisi ja Stockholmi. Ja noh, need on ka tavaliselt sellised, mis kõikidele pooltele sobivad, aga olles nüüd ka mõlemas olnud, siis isegi nendel ma ütleks, et on päris olulised vahed oma menetluse poolest ja selle professionaalsuse poolest. Aga võibolla üks asi veel, mis siin, millest väga sujuvalt üle läksime, on tegelikult see, et see arbiitrite valimise protsess on nagu väga oluline protsess kogu selles menetluses ja noh, tegelikult see, et kas sul on üks või kolm või kuidas sa selle kõik oled kokku lepinud, et see mängib ka väga olulist rolli. Me jõuame ikkagi tagasi veel müstilise kokkuleppeni. Ühesõnaga, lepingus tuleb kokku leppida, et vahekohus, kas midagi tuleb veel kokku leppida? Lihtsalt ütled vahekohus või kuidas see käib? No täpselt nii nagu Karin mainis, et vaidluse lahendab vahekohus, aga kas sa siis ütled kohe juurde, et on seal üks vahekohtunik või on kolm vahekohtunikku, et ilmselt neid kaks tükki olla ei saa. Et kui oleks kaks tükki, siis tekib debatti seis ja proovi sa saad see lahendus leida, et üks otsustab ühtmoodi, teine teistmoodi otsust ikka ei ole. Et üldjuhul need vahekohtunike seetõttu on üks või kolm ja suuremate projektide juhul ta kaldub olema pigem kolm. Mina nimetan ühe vahekohtuniku, sina nimetad teise ja nemad kahekesi otsustavad, kes oleks kolmas. Nii et tegelikult saab see vahekohtu protsess alguse juba lepingust, kus on siis sees see vahekohtu menetluse punkt ja see vahekohtu menetluse punkt on tegelikult väga oluline kujundamaks siis võimalku tulevikus aset leiduvate vaidlust. Kas seal on veel mingid praktilisi näpunäited, mida selle vahekohtu menetluse kokkuleppe juures peaks silmas pidama, kui lepinguid sõlmida? No vahekohtumenetluse kokkuleppe puhul oleks kindlasti kasuks, kui osataks juurde kirjutada ka see, et millises vahekohtus ta vaidlus siis lahendada tahaks. Et kui seda sinna kirja ei pane, siis tekib paksu pahandust, sest pooled üldjuhul vaidluse tekkides oma vahel enam kokkuleppele ei jõua ja kui sa pead hakkama seal kohut kaasama, et otsustada, kuidas see vaidlus vahekohtus lahendada, siis läheb jube keeruliseks. Et lihtsam on siis tõesti juba kohe spetsialistiga konsulteerida, et kuule on selline vaidlus tekkinud, mis sa arvad, kas saadaks selle vaidluse nüüd Stockholmi või läheks see Helsingisse või kas sobib meil siin enda Eestis olev vahekohus, et mis see kõige mõistlikum lahendus konkreetse lepingu jaoks olla võiks. Ja lisaks sellele vahekohtu institutsioonile kindlasti tuleb arvestada ka sellega, et aga mis see vahekohtu koht on, sest kohast endast sõltub muul ka see, et kui otsus on olemas, kuhu sa siis tühistama minema peaksid, juhul kui see otsus on väga menetlusõigusi rikkuvalt tehtud. Ja see vahekohtu menetluse koht üsna sageli käib koos selle riigiga või selle asukohaga, kus vahekohus ise asub.
ja tegelikult täienduseks Mariale veel , et kasulik ei ole spetsialistiga konsulteerida siis , kui sa juba vaidluses oled , vaid soovitav oleks spetsialistiga konsulteerida lepingu koostamise ajal , et mis tingimustel see sinna sisse panna , täpselt just , et mis vahekohus , kus riigis , mis õigusalusel , mitu arbiitrit , soovitav on ka ära nimetada reeglid , mis reeglite alusel seda lahendatakse , et kõik selliseid , tegelikult neid detaile seal vahekohtus on päris palju ja mida detailsemalt see kirjas on , seda lihtsam on seda vaidlust ka pärast vaielda . Et no tuues jällegi lihtne näide , et kuna see vahekohtunike nimetamine on väga oluline , siis praktikas me näeme , et viimasel ajal lisatakse üha rohkem juurde ka seda , et missugustele kriteeriumitele need vahekohtunikud peaksid vastama . Kas neil peab olema mingisugune industry experience , teatud aastaarv , kas neil peab olema mingi keeleline teadmine , kas neil peab olema näiteks Eesti õiguse teadmine , et mis on oluline konkreetse vaidluse lahendamiseks ja seda on võimalik ette ennustada ja soovi korral on seda võimalik ka vahekohtu kokkuleppesse kirja panna . See on kindlasti väga , tundub põletav küsimus , et kuidas on üldse võimalik , et kui sa Pariisis vaidled ja leping on Eesti õiguse alusel , mismoodi need arbiitrid seda Eesti õiguse alusel olevat lepingut seal üldse lahendama peaksid ? Eksperdid . Karin ütles selle võlusõna siin jah ära , et siin saab eksperte kasutada , aga eks see sõltub ka suuresti sellest , kes sind esindama hakkavad . Et no kui Eesti büroo läheb Eesti õiguse alusel sinna Pariisi vahekohtusse esindama , siis eelduslikult see advokaat võiks Eesti õigust tunda ja äkki pääseb sellest õiguseksperdi kaasamisest . Aga kui mingil põhjusel ei ole kaasatud Eesti advokaadid , et siis tõepoolest seda õiguse sisu on tõendama vaja hakata ja üks ekspertide grupp ongi kohe õiguseksperdid . No samas isegi , kui Eesti büroo esindab , siis aeg-ajalt see õigusekspert tuleb ikkagi kasuks , et noh , nagu ikka , arbiiter peab võtma ka kõike , mis talle räägitakse , teatava reservatsiooniga , on ju , ja kui nii-öelda siis sõltumatu , küll nagu jutumärkides sõltumatu , ekspert ikkagi mingi arvamuse sinna lisaks annab , siis see ainult tugevdab seda positsiooni  et jah , vahekohtu puhul seda peab küll nagu arvestama , et siiani ma sain , olen Mariast aru saanud , on ikkagi olnud populaarne see , et pooled valivad eksperdid , ehk igaüks võtab oma eksperdi ja tõestab siis enda mingit asjaolu või seisukohta , aga et nüüd on muutunud populaarsemaks ka siis arbiitrite poolt valitud eksperdid . Ja et arbiitrite poolt valitud eksperdid , need üldjuhul tulevad mängu või nemad üldjuhul tulevad mängu siis , kui teema on ikkagi väga nüansirohke , väga tehniliselt keeruline , et noh , aeg-ajalt on vaja selgitada välja kahju suurust ja selleks on majanduslikult väga palju erinevaid võimalusi . Ja poolte eksperdid näiteks on ka olemas , aga neil on kardinaalselt erinevad vaated probleemi lahendamisele , siis tribunal võib otsustada , et aga kaasaks oma eksperdi , kes siis seda poolte eksperti arvamusi omakorda analüüsib ja sealt mingisugused järeldused võtab . Või kui vahekohtunikud on ise orienteeritud väga efektiivsele vaidluse lahendamisele , siis nad pakuvad kohe menetluse alguses pooltele välja , et teeme niimoodi , et teie enda eksperte eraldi ei nimeta , ei kaasa , aga me teeme teile ettepaneku , kes võiks olla tribunali ekspert ja las siis tema lahendab selle meeletult keerulise kahju hüvitamise suuruse küsimuse . Ja võib-olla Maria võib nimetada ka , et erinevalt tavalisest tsiviilmenetluses olevatest ekspertidest , siis need eksperdid on mõnevõrra teistsugused , et kahju jaoks on sul omaette ekspert ja tehnilise osas on sul omaette ekspert ja hilinemise osas on sul omaette ekspert ja et niisugust one-stop-shopi tegelikult selles osas küll ei ole , et ja see on ka võib-olla päris oluline kuluartikkel tervest sellest menetlusest , et menetlus ise , noh , ütleme , et eksperdid võivad moodustada umbes poole sellest , noh , sõltuvalt vaidlusest muidugi , aga poole kõikidest nendest kuludest . Aga kust need eksperdid leitakse , et noh , Eestis on meil , kui me kohtusse lähme , noh siis Eesti kohtus on tõepoolest niimoodi , et ekspert teeb tegelikult tööd ju kohtuniku jaoks , on ju . aga , ja selleks kohtunikul on ees siis mingisugune nimekiri , kus ta saab nagu valida riiklikult tunnustatud eksperte . Kust kohast saab leida vahekohtus riiklikult või mitte riiklikult tunnustatud ekspertide nimekirja , kas selline nimekiri on olemas ? Sellist nimekirja vahekohtutel olemas üldjuhul ei ole  kus nad näitavad , et vot ekspert kahju osas on isik A , ekspert hilinemise arvutuse otsas on ekspert B , et need eksperdid tuleb kuidagimoodi turult ikkagi üles leida . Ja mina olen viimaste aastate praktikas täheldanud , et ega siit Baltikumi turult neid eksperte leida on ikkagi üsna keeruline ja vaja on , et oleks rahvusvaheline kontaktvõrgustik , et peab tundma inimesi , peab tundma erinevaid koostööpartnereid , peab ise olema nähtav ja kuuldav erinevatel konverentsidel ja sealt tekib
tekivad sidemed, tekivad suhted ja tuttavad ja nendega saab alati ühendust võtta ja küsida, et meil on vaidlusalune küsimus teemal projekti valmimise tähtaja hilinemine, küsimus on sellest, kes on süüdi ja mis põhjusel ja miks tehniliselt hilinemine aset leidis, kas ja kus on see ekspert, kellega ma kontakteeruma peaksin. Ja sealt networki kaudu siis tavaliselt mingisugused nimed hakkavad liikuma. Aga miks niimoodi on, et Baltikumist ei leia eksperte, et sa kuidagi niimoodi ütlesid ja Karin selle peale muigas, et kas teil on selle taga mõni lugu, milles on probleem, et kas meie inimesed ei oska inglise keelt, meie inimesed on rumalamad kui välisma inimesed, milles... Ma ei usu, et meie inimesed oleksid võib-olla rumalamad, aga mulle tundub, et see nii-öelda kohtuekspert olla ongi natukene siuke eraldi liik inimesi. Et noh, lõbusam lugu on ju siis, ma võin öelda, et meil on siin olnud vaidlus, kus ekspert on sisuliselt siis, noh, kuna oli meil ju pandeemia, on ju, siis ekspert osales virtuaalselt sisulist oma köögist, noh, taga taustal oli pott ja pann ja noh, kogu kaadervärk on ju, et noh, ütleme nüüd, et inglis keel ka kergelt lonkas, ega ta nagu hästi nagu ei mõjunud õnneks. Meie olime kasutanud oma ekspertide leidmisel siin natukene targemate inimeste, ehk Soranin inimeste abi ja olime saanud natukene siuksed, mitte natukene, vaid ütleme nagu peajagu professionaalsemad eksperdid, et see antud juhul ei olnud meie eksperte. Meie soovitatud eksperdid ei rääkinud köögist, ühesõnaga. Teie soovitatud eksperdid ei rääkinud köögist, tõesti. Et noh, sellega tuleb nagu paratamatult arvestada, et isegi kui sul võib olla mingi väga tugev teadur, siis ta kohtus ei pruugi olla hea ekspert. Et see ekspert peab suutma esitada muidugi, noh, tal peab olema ekspertiis ja taust ja kõik selline asi ka, aga ta peab seal suutma seda infot esitada nagu selgelt ja tuua välja just need sinu pointe, sinu eeliseid, et kui see ekspert ongi siuke vabandusväljendusest kuivik, kes loeb mingit teadustööd ette ja ta ongi võib-olla selle õigele järeldusele jõudnud, aga kohtunikud magavad juba, siis noh, sellest on nagu väga vähe kasu. Siin on väga oluline see vahetegu ikkagi, et need eksperdid, kes on professionaalsed eksperdid, oskavad teemat lihtsustada, oskavad seda usutavalt presenteerida. Ja need eksperdid, kes on sellised väga tugeva sisu teadmisega, aga neil lihtsalt puudub varasem kogemus kolme arbiitri ees enda positsiooni kaitsmisega, veel vähem selle kaitsmisega võõrkeeles, enda seisukohtade lihtsustamisega PowerPoint stiilis, no seal on väga suur kvaliteedi vahe. Ja kui panused on kõrged, siis loomulikult sa tahad, et ka sinu ekspert suudaks olla tõeliselt usutav. Ja paraku meil Baltikumi turul lihtsalt ei ole sellist spetsialiteeti veel tekkinud, nagu majandusteadlased, kes on spetsialiseerunud vahekohtumenetlustes või kohtumenetlustes ekspert tunnistajana ütluste andmisele. Et Londonis, Pariisis, Sveitsis on see täiesti tavaline, ka Rootsis on see laienemas, aga Eestis, Lätis, Leedus meil hetkel on see veel puudujääv. Okei. Okay. Ja noh, võib-olla veel siis ka, et kui need vaidlused on tõesti väga-väga spetsiifilised, ilmselt siis mõnikord te kohtute oma vaidlustes ka mingid väga-väga spetsiifilisi keemilisi, füüsikalisi, elektrotehnilisi küsimusi, millele võib-olla siin ei oskagi keegi adekvaatselt vastata, pole kogemust lihtsalt. Eelmises saate osas me siis rääkisime ära vahekohtumenetluse eelised, et noh, vahekohus on kokkuleppeline menetlus, kindlasti arutage spetsialistidega, kui te seda klauslit kokku lepite, sest et sellest algab kõik, kaasarutud see, et kas vahekohtumenetlus üldse jõuad. Aga milles need eelised siis seis on seda, et menetlus on nagu oluliselt professionaalsem, et saad rohkem kohtuniku tähelepanu, aga ka eksperdid ja asjatundjad on seal vaidluses professionaalsemad kui koha peal. Eelduslikult see menetlus peaks olema kiirem, no sellele me jääme siin nagu vaidlema, aga no võib-olla Eesti kohtute kiituseks tuleb öelda, et Eesti kohtud on ühed Euroopa Liidu kiiremad, et võib-olla meie siin Eestis seda kiirust ei tunneta, aga itaallased, prantsased, nemad siis võib-olla tunnetavad seda kiirust ikkagi vahetumalt ja arutasime ka põgusalt, et see menetlus vist on nagu odavam või vähemalt siis nagu võitja jaoks. Et kas sellel menetlusel on veel mingisuguseid eeliseid, on seal mingisuguseid puudusi, mida peaks teadma, ennem kui me läheme päris asja juurde, mis see menetlus on? Võib-olla selline üks eelis, mida ma eraldi ei maininud kohe, on menetluse salajalisus. Et Eesti kohtusse minnes läheb arvestada sellega, et iga üks võib saali tulla istungit kuulama, iga üks võib esitada päringu dokumentiga tutvumiseks ja sageli juhtub, et teravamates vaidlustes neid lahatakse ka meediavergudel. Aga vahekohtu puhul üldjuhul
on need vaidlused salajased. Et pooled võivad küll teistmoodi kokku leppida, aga vähemalt kommertsvaidlustes need üldjuhul on salajased. Investeerimisarbitraaž, kus üheks osapooleks on riik ja teiseks osapooleks investor, seal jällegi vastupid, et nad sageli on avalikud ja ka otsud on avalikult kättesaadavad, aga menetlus ise, et kuidas ta voolab, kuidas ta toimib, mis seisukoht seal esitatakse, ka need dokumendi investeerimisarbitraažis salajased. Ja miks see on pooltele oluline, et noh, sageli see ongi sinna mainekujunduslik teema, et ega ei taheta oma musta pesu avalikus pesta, aga teisest küljest, kas see on ikka poolte huvits, et mis see otsus tuleb, et kõik seda lõpuks lugeda saaksid, et võibolla ei ole? Ja, et selles mõttes, et ütleme nüüd, et Eleringi vaatest meie jaoks see konfidentsiaalsus ei ole olnud mingi eesmärk omaette, et kuna enamik infraprojekte, mis me teeme, on kas Euroopa Liidu rahastusega või siis noh, ikkagi tarbija raha eest on ju, et siis tegelikult noh, meil ei ole ka kunagi seda probleemi, et meid kontrollitakse on ju, sest Euroopa Liidu raha kasutus nagu nii kontrollitakse, et jah, meil see konfidentsiaalsus ei ole olnud eesmärk omaette, aga põhimõtteliselt on ka niimoodi, et see konfidentsiaalsus defaultis ei ole seal vahekohtu menetluse klausis kirjas või noh, ta ei pea olema seal kirjas ja meil ka lepingutes ei ole kirjas, ehk et tegelikult selle siis pooled lepivad kokku esimesel nii-öelda siis pre-conference meetingul on selle asja nimi vist on ja. Case management conference ja neid on siin veel erinevalt nimetatakse, sõltub siis oma reeglitest ja vahekohtust. Aga no põhimõtteliselt esimesel siis meenutab natuke eelistungit on ju ja seal lepitakse veel mõned detailid kokku ja tavaliselt ka see konfidentsiaalsus seal kokku lepitakse. Ja ei ole veel kohtanud vastas poolt, kes ütleks, et jah, ma tahan, et see kõik oleks avalik. Et üldjuhul isegi kui meie oleme öelnud, et meie jaoks on okei, kui ta on avalik, siis vastas pool ütleb, et ei, nemad ei soovi. Ja nagu Maria ütleski, siis tihti on seal mainekujunduslik teema, päris palju on ka seda, et need vastaspooled on ikkagi noteeritud ettevõtted, on ju aktsiad ja muu seesugune, et selles mõttes pigem nad jah, seda avalikustada ei soovi. Aga kui hästi see konfidentsiaalsus sellest on tagatud on, et kas kui on ikkagi kokkuleppe, et on konfidentsiaalne, siis kas see ikkagi jääb ka sinna vahekohtumaja seinte vahele või kas on, tuleb tihti, et midagi ikkagi kuskilt hakkab sealt välja imbuma. Kas on siukseid kogemusi ka? No tegelikult vähemalt meie kogemusest on see, et me oleme ka selgitanud ära, et kõike sa ei saa konfidentsiaalse noida. Et noh, kas või on see, et kui sul ikkagi järsku ilmub kuugi majandusaasta aruandes on ju mingi rida, et kas siis plussis või miinuses on ju, et noh, paratamatult tekitab küsimusi. Samamoodi ei ole ju saladus, et mis projekte noh, Elering realiseerib on ju ja kes need töövõtjad ka on. Et noh, teatud ulatuses see ikkagi võib välja tulla on ju, kes võitis, kes kaotas ja võibolla mis need summad olid, mis liikusid. Aga detailid kohtust on need, mis on nagu siis konfidentsiaalsed, et mis rikkumine seal oli, kas oli, et ja noh, et need ikkagi üldjuhul jäävad sinna seinte vahele. Et ei peaks minema Eleringi majandusaasta aruandeid lugema, et kas Elering pigem võidab või kaotab? Pigem ikka võidab. No aga selle positiivse noodiga saamegi minna siis edasi, et kuidas see vahekohtu menetlus välja näeb? Pooled on kokku leppinud, tekib mingisugune jama, jällegi, et tavaliselt jookseks lubetänava kohtumaja läbi e-toimiku, aga kuidas jõuda vahekohtusse Pariisis või Stockholmis? Tuleb prami pilet osta või kuidas? Minu maailmas näeb see niimoodi välja, et tuleb ühel päeval kas siis kliendi telefoni kõne või kliendi mail, kus öeldakse, et no nii, siit läbirääkimisest enam asja midagi ei saa, nüüd on vaja asjaga edasi liikuda ja ruttu. Siin on leping, seal on klausel, siin on põhjendused, miks meil nõue on, hakka jooksma. Ja siis vaatad selle lepingule peale, loed välja, et on seal siis kirjas, et kas me lähme Stockholmi või lähme me Pariisi või lähme me üldse kusagile mujale, vaatad, mitu vahekohtunikku on ja hakkadki niimoodi kohe otsima seda inimest, et aga kes siis sulle sobituda võiks? Kes see inimene oleks, kes kõige paremini selle vaiduse lahendab? Aga võibolla Karin tahab kommenteerida, et mis see sinu kogemus nende arbiitrite nimetamisega olnud on, et mis tundub selline kummaline, mis tundub huvitav? Ma korra veel segan vahel, et ma just, et kui sa kirjeldasid seda algust, et siis nagu kui tavalise kohtusse lähed, sa võtad ette tsiviilkohtu menetluse seadustiku, sealt sa saad nagu kätte, et kuidas nagu menetlus nagu toimub, et see on siuke nagu, no ütleme, 2 sentimeetrit paks raamat, et kas vahekohtu menetluses on ka mingisugune, mingi reegel või mingi paks raamat, veel mingi paksem raamat?
Paksem raamat ei ole, aga vahekohtumenetlustes vahekohtu instituutidel on oma reeglid ikkagi olemas ja nendele reeglitele me vaatame peale, enne kui me vaidlusega alustame, püüame väga täpselt aru saada, mida meil on vaja teha, millal on vaja teha, selleks, et seda asja ette nähtavust planeerida ja strateegiat planeerida. Okei, okay, väga hea. Kõike peal on lepingus kirjas, lepingus peab olema kirjas, kus kohas vaieldakse ja milliste reeglite alusel. Ja nüüd palun, Karin. Ja ma tegelikult tuleks ikkagi veel ühe sammu tagasi, et kui Maria ütles, et kui noh, nagu aru saab, et läbirääkimisest enam asja ei saa, et siis joosta büroosse, et tegelikult büroo võib kaasata ka natuke varem, on ju, et no, nii-öelda, kui sa juba saate aru, et need läbirääkimised on niisugused vaevalised või pooled on juba läinud ikkagi katastroofiliselt tülli, on ju, et siis mõnikord tasub sinna juba läbirääkimiste faasi kaasata, et saaks üldse aimu, mis teema on, nii-öelda, mida varem seda infot saab, seda parem, sellepärast, et kui me võtamegi siukesed suuremad infravaidlused, siis need asjaolud või toimikud või kuidas iga me neid materjali nimetame, need ei ole kolm lehekülge, et noh, lihtsalt tuues siin mõningaid näiteid, siis kui eksperti hinnangud meil ühes vaidluses oli, kui ma ei eksi 6000 lehekülge oli ühe eksperti hinnang, on ju, siis noh, et see materjalide maht võib olla lihtsalt nii kolossaalne, et ka inimvõimetel on piirid, et tasub varem tulla. Aga ikkagi jah, et kui nüüd oleme tülli läinud ja ei ole siiamaani kaasanud kedagi endale appi, siis tegelikult eks me ise võtame ka loodetavasti me oleme siis enne konsulteerinud, milline vahekohtu klausel sisse panna. Kui me ei ole konsulteerinud, siis me jooksemegi kõigepealt selle vahekohtu klausliga, et kas see nagu kõlab on ju, kas siin on midagi puudu, nii edasi, et üldse vaadata, et kuhu me minema peaksime, pöörduma peaksime ja siis ikkagi, noh, nii nagu Maria kirjeldas, tulebki see meil või kõne. Tavaliselt teeme siis kick-off meetingu lihtsalt, et rääkida ära, sellepärast, et meilist kõike kirja panna on väga tüütu. Ja siis hakkame sealt otsast arutama. Ja noh, nagu ikka, siis sõltub ka see, kumb pool sa oled, kas sa oled see, kes kaevab või see, keda kaevatakse. Et see, kes kaevab, on tasub alati rohkem olla, siis on rohkem aega ette valmistada. Võib-olla jah, see oli Karinil üsna nutikas tähelepanek, et mina lähtusin eeldusest, et ma olen kaebaja, aga mis siis saab, kui ma olen hoopis vastustaja seal, et mina pean sellele kaebusele vastama hakkama, et meenub kohe siin hetke eelmisest aastast, kus kahel korral oli ootamatult vahekohtus teada, et teie vastu on siin esitatud nii hagi kui ka taotlusaga tagamiseks ja sellele viimasele palume siin üle homme juba vastata. Et siis need hetked, kui tuleb meeskonnast 5-6 inimest aktiveerida käigu pealt teistest vaidlustest välja tõmmata, keskenduda teemasse, millega sul varasemalt kas siis on või ole mitte mingit kokkupuudet, et ega need on väga pingelised tunnid ja väga palju on kaalul ja kui see vahekohtumenetluse jooks vastasena pihta hakkab, siis ikkagi kohe ja korralikult ja sügavale. Aga siin on, meil on juttu olnud tegelikult nagu nendest määramisest, nii arbiitri määramine kui ka ekspertid, et nii-öelda kõrvalseisele võib tunduda, et kui pool läheb kohtusse mingit asja vaidlema ja ta saab ise endale kohtuniku valida, just kui, kas see ei kujuta mingit ohtu selle vaidluse erapooletusele näiteks või kas seal ikkagi selgub siis lõplik tõde, kuidas sellega on? No siin mina esimese asja ütleks kohe, et noh, tavaliselt suuremates vaidlustes, nagu Maria ka enne välja tõi, on kolm arbiitrit, on ja. Et tegelikult noh, nii-öelda see kolmas ongi siis täiesti sõltumatu, on ja, kes siis peaks tagama igal juhul selle balansi. Aga lisaks sellele, et sa tõesti saad ühe arbiitri nimetada, siis arbiitritel ikkagi see eetika ja noh, nii-öelda nende maine on nii oluline, et kui nad kuskil laseksid ennast mingis sellises asjast oluliselt mõjutada, siis see nii-öelda nende karjäär oleks ka ääretult lühike. Ja lisaks menetluse käigus sul tegelikult, sa valid küll selle arbiitri ära nii-öelda, aga rohkem seda ka ei suhtle. Et see on ka nagu oluline aru saada, et jah, sul on võimalik mõjutada, kes seda asja lahendab, aga ja sa peadki ta valima siis nii-öelda selle järgi, et mis ta taust on, mis ta teadmised on ja kas ta võiks sinu keisist nagu hästi aru saada, aga sa ei saa talle rääkida rohkem, kui sa räägid ka nii-öelda nendele teistele arbiitritele. Et selles mõttes ikkagi see mõjutus nii-öelda variant on väga piiratud.
Võib-olla jah, et siin sageli kuuleme, et klientidel on mure, et näete, et vastaspool nimetas arbiitri, aga toi nad on ju juba pikaaegsed koostööpartnerid või head sõbrad. Et on siis probleem või ei ole? No loomulikult igal juhul tuleb eraldi hakata seda uurima ja vaatama, et mis need sidemed seal siis täpsemalt on, kas tekib mingisugust huvide konflikti olukorda, kus see erapoolikuus võiks täpselt väljenduda, et kas on vajalik vastuvaid esitada või mitte, aga noh, paratamatult see turg ka Euroopas, kes vahekohtumenetlustega tegelevad, on piisavalt väike, et inimesed kõik üksteist tunnevad. Ja loota, et me leiame inimese, kellega pole mitte ühtegi kokkupuudet, aga kes samas kindlasti suudab suurepäraselt selle vaidsulahendada täpselt nii, nagu kliendile sobiks, see on selline naiivne lootus. Et taustauuringuid tuleb teha palju vahekohtunike määramisel ja selline määramise protsess ise on piisavalt tundlik teema, et esindajad ja pooled jälgivad väga korralikult ja hoolega, et keegi ei tunne ja kusagilt ei tekiks põhjust arvata, et nende nimetud arbiiter kuidagi moodi on erapoolik. Aga kuidas see määramine selles suhtes nagu välja näeb, et kas see toimub nagu ikkagi ainult paperi peal, et sa vaatad kohtunike arbiitri nagu eelnevaid, näiteks tema selles suhtes track recordit, mida ta teinud on, või siis ikkagi nagu konkreetselt viiakse läbi ka interviusid just kui, et veenduda tema ekspertiisis ja seisukohtades näiteks? Võt see on nüüd natuke nagu nii ja naa, et jällegi sõltub vaidluse keerukusest, sõltub, kas see ikkagi toimuks siin Eestis ja arbiitrid on tõenäoliselt eestlased, keda ju praktikud oma vahel juba väga hästi tunnevad, teavad, pooled ka sageli teavad, või tuleb seda arbiitrit otsida kusagilt mujalt ja vaidlus on piisavalt keeruline, et puhas resumee lugemine ei anna tegelikult taimu, et kuidas see inimene mõtleb või mis tema varasem kogemus on. Ja sellisel viimasel juhul arbiitri interviud on praktikas üsna tavaline. Aga võib-olla mida kohe ära mainida, et need intervjuud kindlasti ei ole sellises vormis, et tere, meil on siin mure sellise lõpingulise küsimusega. Ma nüüd kirjeldan fakte ja sina räägi mulle, mis sa sellest arvad. Et see ei ole intervju mõte. Et intervjuudeks valmistutakse korralikult ette, taust juba uuritakse läbi ja intervju käigus siis täpsustatakse ja pigem küsitaksegi ka selliseid pool menetlusfilosoofilisi küsimusi, et kuidas arbiiter näiteks suhtub ekspertidesse, kas poole nimetud eksperdid või arbiitrite nimetatud eksperdid, kui oluline on arbiitri jaoks menetluse efektiivsus ja ajakavast kinni pidamine. Ja loomulikult siis ka see, et kas konkreetses valdkonna spetsiifikat puudutavas küsimuses on arbiitril varasem kogemus või mitte. Et noh, kui teemaks on energeetika, energiajulgeolek, siis meil on vähe kasu selles, kui arbiitril on varasemalt kokku puutunud aktsionäride vaheliste vaidlustega. Et me tahaksime ikkagi, et see teadmine oleks üks-ühele sobiv. Ja muidugi arbiiter see võib kõelda ei, et selles mõttes, et see ei ole mitte nagu nii-öelda noh, natuke nagu on töövestlus on ju, aga teisest küljest ei ole ka, et eks arbiiter ise ka nagu vaatab, et kui tale tundub see asi nagu kahtlane, siis ta ei taha. Aga mis ma omalt poolt nagu võin veel öelda kliendina on see, et tõesti jah, ka minu laualt jooksevad need arbiitrid läbi, keda siis võiks nagu valida, aga mitte ükski nendest ei ole olnud selline, kellega noh, mul oleks kas või olnud nagu siukest, et ma pean tunnistama päris ausalt, enamike ma ei ole teadnudki, on ju. Et see CV-de hunnik tuleb, on ju, sa googeldad nad läbi, on ju, aga noh, nad tõesti ongi üldjuhul meie puhul olnud siis Genfist, on ju, Pariisist on olnud valikuid, Inglismaalt, USAst, et noh, selles mõttes ühes küljest on see seltskond väike, aga teises küljest nagu piisavalt lai, et ja noh, ongi, et minu arvates, kas arbiitrit erapoolikus ei ole ka üks alus, millega siis saaks nagu minna seda asja tühistama lõpuks. Et selles mõttes oluline koht. Aga kui need arbiitrid on siis nüüd lõpuks läbi selle protseduuri, läbi due diligence'i, googeldatud, igatepidi taustat kontrollitud, kuidas edasi? Mis siis moodi see menetlus edasi käib? Oi, siis hakkab meeletu töö pihta. Tavaliselt alustatakse siis sellest, et noh, sõltuvalt, kas sa oled siis seal kaebaja või vastustaja poole peal, et mingisuguseid dokumente on ju vaja koostada, et on vaja seda oma lugu hakata rääkima. Ja seal on erinevaid võimalusi, kuidas see praktikas töötab, tavaliselt vähemalt kaks korda pead sa midagi dokumentaalselt kirja panema, tõendeid sinna juurde lisama, tunnistajate ütlusi kokku kirjutama, eksperte kaasama, aga see on enne kõike üks väga suur storytelling ja selle story jaoks strateegia kokkuleppimine kliendiga
väga tõsine koostöö kliendi meeskonnaga, väga tõsine koostöö, et Karin siin võib-olla jälle natuke paremal positsioonil kommenteerima, et kuidas siis kliendi vaatest selline menetlus praktikas tundub? Noh, eks seda tööd ilmselt kliendina tuleb teha juba enne, et seda noh, ongi see, nagu ma enne ka ütlesin, et see otsustuskoht, et kas üldse on mõtet sinna vaidlusesse minna, sest tõesti need arbitraasi vaidlused odavad ei ole ja kaotada seal ei taha keegi, on ja. Et selles mõttes esiteks kogu see dokumenti pail, mida me üritame juba enne kokku koguda, neid argumente läbi mõelda, et millised meie võimalused on, et noh, see jääb nagu in-house'i tööks esimeses vaates ja kui me ikkagi otsustame minna, siis sinna menetlus sul üldiselt, siis meil on ikkagi mingid väga konkreetsed seisukohad juba kujundatud. Aga kuna need on tehnilised vaidlused, siis jah, ma ütleks, et võib-olla kõige keerulisem ongi saada see tehniline sisu inimkeelde ja seda nii-öelda siis kõigepealt üritavad tehnika inimesed rääkida siis in-house'ile, siis in-house teeb seal korrektuurid, saadab edasi advokaadi juurde, advokaat kuuleb, ütleb, et okei, ei saa midagi aru, teeme korrektuurid, on ju, ja siis see kõik peab kuidagi veel saama nagu inimlikult paperile, et sinna, jah, läheb pigem rohkem tööd kuu vähem ja muidugi, mis ongi oluline point on see, et ilma ekspertidega on seda asja oluliselt odavam ja lihtsam teha, aga tuleb ka kohe nagu aru saada, et kas on eksperte vaja kaasata või mitte, sellepärast, et ekspertide ajakulu on oluline, et see võib võtta kuid, et nad selle materjali kõik läbi töötaksid ja ka kirja paneksid oma siis tulemused ja kui me tahamegi siit saada kiiret ja efektiivset menetlust, siis siit tuleb oma panus anda. Okei, okay, pooled esitavad oma seisukohad esitatakse kirjalikult, kas kohtutakse ka kuskil kohtumajas või toimub mingi istung ka või mis muud see asi välja näeb? Nagu? Kogu aeg saab üksteist näha. All right. Tegelikult on need imelike lühenditega kohtumised on, seal on nii-öelda siis need eelistungid, siis on enne istungid, siis on mingid igasugused vahepealsed istungid, et see on see koht, kus taastukord soovitaks kaasata spetsialiste, sellepärast, et muidu läheb endal ka sassi. Võib-olla jah, mis on selline nagu istungi poole pealt huvitam, et enne kui me jõuame nendesse sisulistesse istungitesse, kus me siis vaatame kõiki neid tõendeid ja kuulame tunnistajad ja kuulame eksperte, mis on selline nagu fun osa selles menetluses, et sellele eelneb ikkagi mitu sellist, nagu Karin ütles, imeliku nimega istungit. Üks nendest on pre-hearing conference call, mille käigus muuhulgas siis virtuaalsete istungite puhul COVID ajal arutati muuhulgas seda, et mitu ekraani peaks poolel olema ees. Kas dokument näitab elektroonselt üks inimene tsentraalselt või iga pool otsustab nende näitamise ise, kui kaua keegi rääkida võib avasõnana, kui kaua määratakse aega tunnistajate ülekuulamiseks. See on tehniline pool, et väga-väga palju tehnilist teadmisest on vaja nendeks istungiteks ettevalmistamisel ja võib-olla, et kui ettevõte või eraisik ühel hetkel leiab ennast, et ta rahvusvahelise arbitraaži siis menetlusosaline on ja see on tema esimene kogemus, et siis siin tõesti pane väga südamele, et tasub konsulteerida ikkagi enne, kui see asi omal käel ette võtta. Ja võib-olla mainiksin ära, et tõesti me oleme öelnud, et Eesti kohus on nagu võib-olla aeglase mõju, aga Eesti kohus teeb väga suure töö ära. E-toimik, imeline töövahend, sa ei pea mingeid eraldi inimesi organiseerima, kõik see tehniline pool tegelikult tehakse sinu eest ära. Ongi sellised hästi palju tehnilisi detaile, et tunnistajatel eraldi ruumid on ja kuidas see tunnistaja peab kaameraga näitama, et on ruumis üksi. Et noh, mingid asjad, mille peale see üldse nagu ei tulekski, aga see tegelikult võtab nagu hästi palju ressurssi ja aega ära ja mitte siis nagu üldse nagu noh, tegelikult see on täpselt see asi, mida samamoodi ka siis advokaadid või in-house'id ju peavad ära tegema, et see nagu kõik vastaks siis eraldi reeglistikule, sest see reeglistik pannakse kõik kirja. Ja. Ehk et põhimõtteliselt sa räägid, tekitad endale mingi sulatuses nagu eraldi siis kohtumenetluse seadustiku on ju või noh, nii-öelda koodeksi, et kuidas see kõik tuleb läbi viia ja see ongi juba kokkuleppe koht poolte vahel. Aga te räägite väga palju kaamerast ja mida teha kaamerast, et ei tohi köögis teha ja kas vahekohtumenetlus toimub alati digitaalselt või on see lihtsalt praeguse aja märk? No enne COVID-it me ikkagi saime päriselt kokku ja see oli väga kift osa kogu selles menetluses, kus sa saad lennata teise riiki ja ennast seal valmis seada istukitel osaleda, aga COVID ajal need kohtumised kolisid
Zoomi vahendusele, kolisid Teamsi vahendusele, WebEx vahendusele ja need töötavad tegelikult väga hästi. Et eks nüüd aeg näitab, kuidas me edasi liigume, kas virtuaalselt või päriselt, aga mõlemal juhul saab see olema fun. Ja, et selles mõttes mingi cost benefit sellest tuleb, kui neid virtuaalselt teha, aga tõesti, nagu Maria ütles ka, et see kõik on üks suur storytelling ja seda storyt on alati võibolla füüsiliselt koha peal parem rääkida, aga noh, taaskord see kulude teema on ju, et meil siin ka on olnud humoorikas juhtum, kus meie oleme neljakesi laua taga ja teisel pool on 19 advokaati, on ju, et noh, et selles wow. mõttes need ei ole piiratud, need võimalused, mida vastaspool kasutada võib, on ju, ja sealt ka need kulud erinevused asjad tulevad ja kui need kõik peavad reisima kuhugi ühte kohta kokku, on ju, siis need kulud on päris korralikud. Meil on selline kurb lugu, et aeg surub tohutult peale. Et me saamegi võtta võib-olla selle asja kokku, et kõigepealt siis Karin, aitäh, aga kas sa soovitad arbitraaži minna vaekohtu menetlusse? Vähemalt ühe korra kindlasti. Maria, kuidas sinuga? Mina lähen sinna alati hea meelega. No mina omakorda sain nüüd ka teada, et mida te seal nendes meie Sorenini nõupidamiste ruumides teete, nagu mitmed kesi, mitmed ekraanide taga, et tuleb välja, et ongi vahekohtu istungid ja mõningord on advokaadibüroo ka vahekohtumaja. Jaa, aga ma arvan, et sellega on paslik tänane saade kokku võtta. Aitäh Karin, aitäh Maria ja kohtume juba kuu aja pärast. Kuulmiseni. Kuulmiseni.